Hamu amang. Dohot tu ompu Pakpahan na adong dison, asa dison ma hundulanta. Tabut ma hundulanta, laos didok roha nian, asa laos hamu ma na mangalualuhon annon, songon dia na songon di ate-ate, gompang di pusu-pusu, tu saluhutna hulahula dohot tulangta. Tarlumobi ma tu hamuna raja ni hulahula nami. Na marpanangkasi do hami raja nami. Taringot di haroromuna. Hulahula nami Raja Tambunan, boha Raja Bolon i Sungkauna. Gabe ma jala horas. Tulang Raja Harianja, Raja Guntur. Harianja Sungkauna tulang, gabe ma jala horas. Bona tulang, Raja Manalu. Sahat do bobo tu nasida. Mandapoti do di nasida te. Hulahula. Tulang rorobot Raja Simamora. Tulang rorobot Raja Simamora. Mandapoti do di nasida. Hulahula na marhahamaranggi Raja Sitompul. Raja Harianja. Hulahula na marhahamaranggi. Hulahula Raja Simanjuntak. Raja Hasibuan. Sembamu tulang. Raja Siringoringo. Mandapoti do di nasida. Raja Manalu. Dohot hulahula Berton. Hulahula ni na manjae Raja Simanungkalit. Na songon hamu raja nami. Hulahula Raja Simanungkalit. Mandapoti do di nasida. Somba hamu raja nami. Jadi songon i ma tu na dongan tubu. Jadi pinasahat ma pangkataion tu. Odak poda tentang langsung. Atau haru apa dulu mau datang. Tu hamuna raja ni dongan sahuta. Suang songon i punguan Pakpahan na adong dison. Somba hita, isi ma hita mangalualuhon saluhutna songon dia tegenta tu hulahulanta. Dohot tulang. Somba hamu. Antong molo sude bukan hamu, molo sude. Somba hamu, somba hamu. Jadi songon i ma raja nami, nunga dos be tahe nami. Borumuna Raja Pakpahan, asa pe pasahat hami ma partingkian tu hamuna. Mauliate ma di hamu, raja ni parumaen nami, Raja Pakpahan. Jadi, holan so sahat pangkataion tu hami. Asa jolo tangkas tu nian hami, hulahulamuna dohot tulangmuna. Masipasada tahi di angka pangkataion. Dipangke hami ma di partingkian on. Gabe jala horas, tulang. Songon i ma di hamu haha ni parumaen nami, Raja Harianja dohot Raja Guntur. Ala tangkas do beremu lae nami tingki on na bostang tabaru-baru tingki on. Hupasahat hami ma jo tingki tu hamu, haha ni parumaen nami. Mauliate ma di hamuna. Jadi na songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Jadi na songon i ma di hita. Ba, pasti dok na dua-dua di nallik ulik-ulik tarida holi-holi. Molo hahana marulaon anggi ma banang doli. Dison sian hami ma hasuhuton. Sian pomparan ni ompunta, Ompunta Mulia Masundung, Tambunan Pangaraji. Pinasahat ma tu Ompu Jumba. Hamu ma na gabe na raja manungkun, manang na marrositahi, baen mangandehon tu hami parhundulta. Pinasahat ma tu kedua bidang adat di Tambunan Pangaraji se-Jabodetabek. Jadi mauliate ma di hamu anggi doli nami, parhundul Ompu Jumba, i do tutu. Molo angka hasuhuton on, ina, ina ma gabe panamboli. Jalo hami ma i di bahasa las ni roha. Songon i ma di hita, tarlobi di hamu dongan tubu nami Silangit Sabungan. Asa rap hita so mangadopi pamoruonta, Raja Pakpahan dohot si Raja Tambun se-Indonesia, cabang Bekasi. Kami so. Ando. Coba. Bogora. Sama banget dong, apa? Coba. Katakan siapa lagi, Silangit Sabungan, semua orang kan, nah, orang. Silangit Sabungan. Silangit Sabungan. Jadi, songon i ma di hamu pamoruon nami Raja Pakpahan. Nunga pala uli hami masipataripak hata dohot manise. Jadi, anggo hami hulahula muna Tambunan nunga pala singkop pe dison. Jala nunga pala sipataripak hata, i ma jo partordingna. Ala kebetulan dison do tulangmuna dohot Raja Harianja pe dohot Gultom. Jadi anggo na manguluhon pangkataion sian holong ni hulahula, ba tulang ma hami keturunan. Jadi ma. Gabe jala horas raja ni hulahula. Mauliate ma di hamu. Jadi au tubu ni boru Pakpahan do tong sian Sinaga laho. Jadi, boru inok na tua-tua, sapahatu, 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 sapahatu. Jadi, pada jalan ini, boru Taruhau, diurusan kena orang kerja dulu. Mauliate. Jadi, gabe ma jala horas, tulang santabi ma tulang ate. Anggo Harianja tu Pakpahan do, Sinaga Harianja. Eros itu tuh. Masih, wah, benar, kata udah di dua-dua, dia udah dua-dua, udah. Molo di angka boru i na di hita, di na songon i pe angka partordingna lah, berapa nami. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Raja nami, raja bolon, tulang na burju, andorang so talanjuthon pangkataion. Dipatupa ni raja ni amangboru nami, boru Sipanganon. Dohot roha nami na sigotor tu sidang na dua, tolu ra. Itari-tari. Suang songon i nang Harianja. Boha raja bolon. Roha nami jolo marsipanganon ma hita. Mauliate ma amangboru. Jadi songon i ma di hita horong ni tulang na songon angka hulahula. Tulang Harianja. Jadi, didok rohangku, nang apala biasa na di sukuna. Ala tutup diri pe, ai pangkataion pe hita buka puasa. Jadi, didok rohangku, jolo mangkatai ma hita. Asa, asa, asa. Ini ma, jadi nang pala be, sebelum na be, gunung atta, ade. Jadi ma mesti, asa ke stop sudah udah tengah. Songon i ma tulang, mauliate ma tu orang tua. Sahat ma tu hasuhuton bolon. Tuan na marhata roha, tabi bulu marhata nami, raja ni hulahula nami, raja ni dongan tubu nami, songon i raja ni hulahula. Nari sahat ma i, songon i haha, molo ompung nami, ima na margoar Lancarus Pakpahan. Bertualah terus Pakpahan. Mangalang boru ni raja i, manalu tu Ruma Butar, sian Sosor, sian Pohan. Molo tubu di ompung nami i, tolu ma baoa dohot tolu boru. Anak siangkangan na margoar Kampung Kasiun Pakpahan manang Ompu Berto. Mangalang boru ni raja i, boru Harianja dohot Gultom. Anak sipaidua na margoar Dua Partogi Pakpahan manang gelar Ompu Bungaran. Mangalang boru ni raja i, boru Silitonga. Anak si nomor tolu, Guru Manahan Pakpahan, mangalang boru ni raja i, Harianja. Molo boru Siahaan, Rumina boru Pakpahan, marhamulian tu amangboru nami, Gultom Rahukosi. Boru si nomor dua, Sudianna boru Pakpahan, marhamulian tu amangboru nami, Harianja. Boru si nomor tolu, Mursi Pakpahan, marhamulian tu amangboru nami, Gultom. Amanami on, anak siangkangan ma on sian amangnami na margoar Kampung Kasiun Pakpahan. Ualu ma amangnami on na marhilolongan. Ualu baoa dohot dua boru. Molo amangnami on, amanami on, ima na margoar Banjir Pakpahan manang Ama Berto. Mangalang boru ni raja i, Tambunan sian Sibotong. Tubu ni amanami on, dua baoa, dua boru. Anak Siahaan, Berto Pakpahan, mangalang boru ni raja i, boru Simanungkalit. Ndang adong dope dakdanak. Anak si nomor dua, Agus Valentino Pakpahan, ndang marhasohotan dope ibana. Boru Siahaan, Butet Dumaria Pakpahan, Butet Dumaria boru Pakpahan, marhamulian ma on tu helanami Samosir sian Lumban Sidari. Boru si nomor dua, Natalia boru Pakpahan, ndang marhasohotan dope ibana. Amanami on, tubu di Sidagal, Kecamatan Pangaribuan, tanggal 10 Mei 1951. Amanami on, nunga leleng di bagasan parsahiton hurang lobi 4 taon. Jadi na di ari Minggu i, tanggal 30 September 2018, huboan hami marubat tu Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Bekasi, Cibitung. Alai Alai tapabosa do sahit ni amanami on. Di ari Senin, tanggal 1 Oktober 2018, jam 8.30 WIB, marujung ngolu ma amanami di Rumah Sakit Daerah Kabupaten Bekasi Cibitung. Marumur ma amanami on 67 taon. Jadi pinompar ni amanami on, dua anak, dua boru, sada parumaen, sada hela. Pungu ma sude pinompar ni amanami on onom halak. Boi do hami do manghophop tu hamu amang raja, tu hamu na soripada, asa diboan hamu tu Tuhanta tubu ni anak dohot borunami di pinomparna. Asa on ma, asa amanami on ma. Mangido hami do gomos tu hamu amang raja dohot hamu na soripada, asa dilehon Tuhanta di anak dohot borunami di pomparan ni amanami on. Jala dapot rongkap, na so dapotan rongkap dope. Tubuan anak, na so tubuan anak dope. Songon i ma boaboanami, songon jujur ngolu ni amanami on. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu suhut bolonnami. Songon i ma rajanami, tulang na burju. Jangkon na horas dohot jangkon pantuharion i do mangajujur ngolu ni badanmuna on, tapasingkop ma i di bagasan rohanta. Marhite i do di tangiangmuna i sahat tu hujalo hami. Tarlumobi ma tu helamuna, beremuna dison, titir maranak, titir marboru, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang, sibaen na sio, marguru tu ginjang, sibaen hasangapon. Alai songon i ma jo huroha partordingna raja bolon, didok natuatua, ndada sidohot simanuk sibontaran do ra, ndada sitodo tumpuk siamun do ma do roha. Songon i ma jo huroha parsorion di beremuna on, parsorion di beremuna on, parsorionmuna do i, parsorionta di raja bolon. Nang tubuan laklak, tubuan singkoru do i anggo helamuna on. Laos i do nang pangidoannami di adatnami tu hamuna raja sitondaton. Marhitehite di parpunguanta di bagasan sadari on, di bagasan parpunguan on, sahat tu marsuhut. Mauas do hami saluhut raja bolon. Jala pasupasu do pangidoanmuna i, asa tangiangkon hamuna beremuna on, tubuan anak on, tubuan boru, na gabe solo iajar di hami raja ni pamoruonmuna, tarlumobi tu hamuna hulahulami, somba ma tu nasida tu na marhulahula. Rajanami raja bolon, taringot tu ulaon na sipamasaonta marsogot. Molo horas gok ni raja i, torus ma songon on ma konsepna. Ulaon on patupaonta ma ulaon sari matua ma rajanami, laos ulaon sadari ma. I ma pangidoannami na parjolo tu hamuna saluhutna horong ni hulahulanami. Asa i, hupasahat i ma. Mauliate ma amangboru. Ala tangkas sude hami tu tulang ni boru ni berenami on. Mardangka tu siamun. Alai amangboru, hita kan ke pahompu na ate amangboru. Hita sahuta horas hita amangboru. Jadi molo partangiangan, ginjang partangiangan sari matua, ginjang sari matua, sari matua. Alak ko tu da, ai na marhite i hita amangboru. Wah, molo partangiangan. Hita do pandapot hami tulang paniajan. Pandapot ma tu. Jadi andana so hualusi hami sian hulahula tahu. Parjolo ma jo torang hamu na masa di hutamu, ise ma pair sabut, ise ma na pair gusti. Baru kan, parjolo ma tu na. Baru kan parjolo. Jadi na nangkin pangidoannami na parjolo i ma ulaon sari matua. Na paduahon tuju. Na parjolo ma jo ate, na parjolo saput sian hamu ma tulangnami Raja Harianja dohot Raja Guntur Gus Patahimbote. Na mangihut muse tujung sari matua, anggo tangkas do na dohonon nami tu hamu ma hulahulanami Raja Patahimbote. Molo tangkas do hulahulanami tulang rorobot. Ingin berterima kasih ma hami raja ni, tarsongon i ma sangkap dohot maksud nami. Jadi nunga tangkas be amangboru. Kebetulan hita sekecamatan Pangaribuan do. Jadi sudah ada hita. Jadi molo sian hami hulahula muna annon, Lusari Mula, apa? Bos. Pangaribuan ulos saput, tunang mo mantong, hari-hari dalam hukum. Dia langsung ma hualusi. Molo hami Raja Tambunan, di Gustur, sian Gustur do hami na ro. Aha na masa di hutamu adat, i ma sidorong nami, i ma. Jadi, ala na sahuta do hita. Ndang dao hita sama-sama berpengaruh. Alai, molo na sahuta do anggi parhundul nami nangkin, sian Gustur na ro amangboru. Molo na masa di hutamuna, sipatulupi ma hami tulangmuna Raja Harianja. Santabi ma tulang dohot tu hamu raja ni hulahula nami. Apa nami? Songon i. Alai holan on do sabotulna. On do dalan nami mangido tangiang tu hamuna saluhutna hulahula dohot tulang nami. Marhitehite di tangiang ni hulahula. Asa martantan ma songon na dia, marsipatulu songon dalan, marhinambar songon boru. Parhorasan panggabean tarlumobi ma di gabe ni anak, di gabe ni boru. Dapotan angka pansarian on, simpul-simpul magodang nasida sitongka manang na hita. Sahat tu angka parsikolaan i do sasintongna dalan nami do mangido tangiang tu hamuna saluhutna hulahula nami. Jadi mauliate ma raja bolon, nunga jolo hamu be ulaon on, ulaon sari matua, opat tusi ma. Taringot tu boan ni beremuna on. Na marmiak-miak ma raja nami. I ma sipatupaon nami tu hamuna. Tarsongon. Tarsongon i ma tulang. Alai, santabi ma amangboru. Ai holan tulang dohot hulahula do rohang dison. Adong do angka hulahula ni. Adong do daftarna dison tulang. Molo tung di daftar ni tulang pe adong do daftar dison. Santabi di na lolo. Jadi asa huroha angka pandapot, tangkas tabege nangkin sian parboruonta Raja Pakpahan. Jadi na so mambahen pandapot do dison bona tulang Raja Manalu, tulang rorobot Raja Simamora, hulahula na marhahamaranggi, Raja Sitompul, Raja Harianja, Raja Simanjuntak, Raja Hasibuan, Raja Siringoringo, Raja Jawa, Raja Manalu. Jadi pinasahat ma tu hamu, parjolo ma sian Raja Sitompul. Tulang rorobot, tulang rorobot. Dohot hulahula ni anak manjae, Raja Simanungkalit. Pinasahat ma parjolo tu tulang. Bona tulang Raja Manalu. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Sitompul. Horas jala gabe, Raja Harianja. Raja Simanjuntak. Horas jala gabe, Raja Hasibuan. Jadi, santabi bolon, Pak. Jadi, mauliate ma di parpunguanta di bagasan tingki on. Sian hami hulahula na marhahamaranggi Raja Hasibuan. Dos ni tahimu ma dohot raja ni pamoruonta Raja Pakpahan. Manolo pinauli ma hami sian hulahula na marhahamaranggi Hasibuan. Songon i ma hata nami, mauliate. Jadi lanjut ma muse Raja Siringoringo. Horas jala gabe, Raja Jawa. Horas jala gabe, Raja Manalu. Horas jala gabe, hulahula ni anak manjae, Raja Simanungkalit. Songon i ma di punganta apala di botari on. Molo sian hami Raja Adat Manjae, manungkali, nunga tung las roha nami nangkin mambege songon dia di pangidoan ni parboru nami Pakpahan, ba, anggo hami, Jadi, mauliate ma amangboru. Jadi, nunga marhusip hami. Jadi ma ulaon i, jadi sari ma dua tu marsogot, jadi taparontong ma amangboru angka dia di sana. Jadi, hombar tusi ma raja bolon. Tangkas do huboto hami, asa ular do hita di hita. Molo na tuo do hamuna, huboto hami, tangkas do huboto hami. Tangkas do huboto hami. Tangkas do huboto hami. Las ma di tusi ma raja bolon. Asa, karena kan udah suami, tahu tu angka dari Tuhan. Tapi mulai pulang. Oh, iya, Mak. Oh. Jadi, mangido ma muse, boha pola tere sulit murah kau tulang. Molo pangidoan ma tong, asa sulit tai, kemarin orang. Oh, iya, iya. Jadi, nama sultan, cari itu. Oh, jadi, molo sian hami amangboru, molo sian hami, pitu ma, pitu. Padohot saput. Hamu ma mambagihon marsogot amangboru, mambagihon marsogot. Tulang Raja Harianja, ndang na mangarigati bulung, manigati bulung ni gaol. Tangkas do huboto hami, hamu do tulang. Tulang pangurus ni bere on. Dohot Raja Guto. Boha. Molo hudok, baru ingat ya, setiap. Tu hamu tulang nami Raja Guto. Anggo di haroromuna tulang, sai manjangkon ma hami. Sai manjalo ma hami di haroromuna. Asa marhite i, di tonggo raja di borngin on, dison ma hita nian masitangkasan, songon dia hami laho manjangkon dohot mangoli hamuna, hulahula, tulang nami Raja Guto, dohot Raja Harianja. Jadi, mauliate ma tutu. Jadi, molo sian hami tulang muna, molo dos hami, jala benar. Tolu ma ulos na naeng sipasahaton hami. Sada ma i ulos tu na marhasohotan, anak na marhasohotan. Sada ma i tu boru na marhasohotan. Sada nai ma i tu hamu bere nami na martinodohon. Atas songon i ma nian, sileanon nami tu hamu bere nami. Mauliate, amangboru. Jadi, Jadi tolu ma ulos nangkin sian tulang, tulang. Ulos sian tulang, tulang nami Raja Harianja, tulang. Boha tulang. Boha tulang nami, tulang besar ma hami. Na uli ma bulu. Ate. Wah. Haha parhundul nami Harianja. Na uli ma amangboru, sarampak masuk ma hami dohot parhundul nami Harianja tu hamuna. Songon i ma tulang. Olo amangboru. Jadi anggo saput i tong tangkas ma tong sian hamuna tulang nami. Jadi boha nangkin dohot tulang nami Harianja. Pitu ma. Termasuk isi saput ate tulang. Berarti onom ma naeng ulos holong. Terus sada ma saput. Jadi tulang. Pitu ma ulos holong, tamba sada ma ulos saput. Saput, dua, dua. Holong. Ai anggo songon i, tulang, dua, dua, kan, ada yang menutup pitu, deh. Sesudah tulang nami, kami manjalo horas pitu ma sian hamu tulang nami ate. Olo ma sian hamu tulang Raja Gultom. Olo. Olo ate. Lanjut ma muse tulang. Pinasahat ma tu. Laos dicatat ma muse ate sekalian, ano, nang gabe. Jadi amangboru. Apa na tangis ite, baik, apa. Honor dari kedua. Alai. Apa na hata, apa na. Pos ma rohamu. Anggo polos holong sian hami, sadia pangidoanmuna, ahu sian hami, na padai di parrabenan ni iboto nami on. Alai, i pe huroha asik nami marbere. Molo tung oba pe sian hami annon, di bere nami i. Nah, ala so hamu ma i. Sihol na roha nami, naeng pasahaton nami tu pahompu nami, rada pina pahompu. Anggiat ma di na pasahat hami ulos holong marsogot, laos i ma dalan tangiang nami tu na marhaso i, anggiat ibu dapot roha ni bere nami on, songon i marandol nang bere nami. Songon i ma ate. Jadi opat ma sian hami hulahulamuna ulos holong. Anggo i sudah mengingat kewajiban khusus nami. Olo, olo. Songon i ma tulang. Olo. Ya, bicara horas. Opat ma. Jadi kedua di sini. Jadi songon i ma di hita, horong ni hulahula. Di nang pola asa singkat on, tingki sinarona mau pola ate. Sian Raja Harian ma. Hulahula ni na marhahamaranggi. Mauliate ma di hita. Molo sian hami hulahula na marhahamaranggi, sada ma ulos pasahaton nami, apala waktu bilang apa. Ate, amangboru. Wah. Sada ma ulos amangboru. Songon i ma tulang. Wah, amangboru ma da. Anggo au tu harian dia molo tulang do sada, berarti sada ma. Anggo biasana ulos 10 do tulangkon. Ulos sian Pakpahan, molo marsogot sada, berarti tulang. Olo, sada ma di sian hamu hulahula na marjaya ate. Na tinodohon. Gabe jala horas. Talanjut ma muse tu Raja Hasibuan. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Tarima ulos holong sian hami hulahula na marjaya. Dua ma. Sahatanna, sada ma i tu laengku Ama ni Ari, sada ma i tu pinompar ni amangboru, Amang Bustanta, baru ma i di on. Songon i ma, tolong sian hami hulahula na marhahamaranggi Raja Hasibuan. Raja nami, raja bolon, marsomba ujung hami tu hamu. Nangkin nga dimulai sian hulahula nami, hulahula na martinodohon Raja Harian Jasa. Pohoran tu tulang, adong do kabar kita noli. Marnida di mata, marbagi di roha. Jadi di angka partingkian na uli ma tulang, pasahat saluhutna dia na di bagasan ateatean tu boru, alai anggo marsogot do tulang. Pos do roha nami, songon hulahula nami, jadi anda ma pasahat hamu, sada ma tulang. Gabe angka i na horas amangboru. Jadi songon i pangidoan ni amangboru nami. Sada ma sian hami hulahula na marhahamaranggi Raja Hasibuan. Songon i ma raja, raja ni boru. Pinasahat ma muse tu hulahula ni na marhahamaranggi Raja Simanungkalit. Molo sian hami hulahula anak manjae, di roha nami, tolu ma sian hami, hulahula nami. Dia kena rohamuna, amangboru. Andorang so hutoluhon tulang, antusi ma pasahaton ulos on, asa tangkas tong, huboto hami. Sada ma tu anggi ni hela nami, sada ma tu angka lae, lae, lae ni hela nami. Juru ma ni. Sada ma tu kepala kota. Jadi mauliate ma tulang. Huboto do na di bagasan roha nami. Nang Anggiat ma gabe hita ulaonta marisuhut. Gabe cara mangkapelas di roha. Ai tong do suhut. Pos roha. Tangiangkon ma angka bere muse. Marsogot angka partingki na uli. Sian i do roha ni tulang urus tu angka beremuna on. Ganom nami, alai anggo ulaon sian tulang nami. Sian i do masa una, asal manang di sian tulang. Songon i ma di hita horong ni tulang dohot hulahula, beta haroan dope hulahula na tarlambat ndang sahat dope pada saat nangkin na mangatahan. Dipasahat partingkian. Ndang adong be, horas jala gabe. Songon i ma amangboru. Matangkas nangkin dipatangiangkon hami na naeng urus holong na naeng sipanganon nami. Jadi taturut ma amangboru mangkatahon. Mauliate ma tulang, nunga tung tangkas ditewai hami. Jadi adong dope na sipanganon tu raja tamu. Hulahula Purba yang mulai sama. Songon na marsogot di hulahula Purba, songon tampulu na hilang, na ulu bulu. Maksud ni sian raja nami, tangkas do nangkin ditandai sian hamuna anggo tuju. Sari bagi pas atau guna. Parragam do, tangkas do di hamuna apa guna. Boha do tali tuju, anggo pangidoan nami do tuju. Nang apala so hudok, tangkas diboto tulang i. Katahan ma jo tulang, taringot tu tujung on. Jadi taringot tu tujung i nangkin apala tangkas terbuka itu dia do dia pariong. Ulos sadari ni kono. Tak sama baru sudah. Jatuh pahami ulos sadari. Lapatanna. Laos disi do annon dung pasahat hami tujung tu boru nami. Laos sampe hami do annon tu apana. Jadi ndang perlu buka be amang boru ni ma. Jadi molo songon au tulang, ada pun waktunya, na ro do dongan sahuta. Patangkas do tutu. Tiba ini do tutu, patangkas. Mauliate ma di dongan sahuta nami dison. Jadi taringot tu angka jambar ma. Oh, jambar ma tulang. Taringot tu haroro muna di angka partingkian ma. Tulang sonari tahatai, marsuhut tu roha nami, jaloon nami ma hamuna jam 10, jam 10 siang. Tulang nami Raja Raja, Raja Guntur. Jala molo tung pe di pogu ni alaman nami, huta roha ni hamu Raja Tano, Raja Guntur. Las ma roha nami. Sebelum partingkian, adong do sahali di partingkian di panjangkar tangan. Adi menjawab, adi menjawab. Jadi, jadi, bagus, apa, laos disi ma huroi hami hamu tulang. Enak, di surat ni boru hulahula Raja Tambunan ulos sadari. Disi ma huroi hami tulang. Jadi ma taringot tu partingkian na mangihut muse. Mas, manunggu roha nami. Dung simpulan do ni, molo tung pe, manang na si marsuhut, na sandiri roha nami. Disi ma di tari sian, tandung do roha nami dison. Nah, sian tu pargunoron, marsuhut, baen roha nami, di pogu ni alaman nami. Na berikut muse, taringot tu pemakaman di TPU Mangundai. Alai pos tu roha nami, tulang na burju. Laos di bagasan pargunoman nian. Pangidoan nami tu siri nami tu hamuna. Boko bere muhot, ito jamu na so tudukan tangan nai. Ima pangidoan nami tu hamuna saluhutna hulahula nami. Atik harus, harus na di desa, pakai otak, pakai tali, partingkian itu. Kan udah tadi kan yang baru kemarin mau potong, jadi masih ada yang mulai jadi, buat mau potong lagi, beda. Adong do tenda hurang debu tulang. Kepakai tenda. Anggo pangkatai adong na pamasuk. Molo songon au, au do, sangat bagus acara. Alani i, masuk, apa, masih ada di Nabi. Apa namanya? Di tubuh dia. Di ingkon huhut do au, anggo disi nama mandokkon. Pas tulang. Na mangihut muse asa tung las denggan muse singkop renta. Jadi mauliate gabe ma jala horas tu hamuna saluhutna hulahula dohot tulang nami. Molo tung pe ditoroi hamu hami, na tingkos do tong i. Tu hamuna hulahula dohot tulang nami, molo marsogot, molo tung pe na maralaman tapatupa, na maralaman ma raja bolon di pemberkatan tu ulian, molo tung pe sada silampakan dua silumpobi, tung sahat pe di hamuna raja ni hulahula nami na pasahat hata na uli hami parboran tu raja bolon, naung ragak hami ma i tulang. Jadi songon i ma tu hamuna boru nami, tangkas nangkin dibege hamu angka pangkataion on. Hupasahat hami ma jo tu hamu boru nami. Mauliate ma tutu di hulahula nami, pasahathon tu hami boruna. Naeng ma hubege hami angka pangkataionmuna tu tulang, tu tulang dohot hulahula. Dos ni tahimuna, na mangkatai hamuna, dos ni tahimuna di sude ulaon tu marsogot. Nunga sai las do roha nami tulang, nunga sai las do roha nami hulahula nami. Alani sude dos ni tahimuna i, naung dos ma sude dos ni tahimuna i, sipalolomi ma hami anggo borumuna hulahula nami. Botima. Mauliate ma di hamu boru nami. Suang songon i ma tu raja ni dongan sahuta nami. Pas do tusi sebagian na baru masuk. Satai bat kiri tu. Mauliate ma di hamu hasuhuton, keluarga Bapak. Jadi songon i ma di hita. Nomor dua, sobat hita, nomor dua. Sobat hita. Aku kalah dulu, dulu, kita dulu aja. Nah, kompak kita. Oh. Jadi, ise ma hita, mau kenal. Au ma, ate, songon didok ni natua, sada silompa adong, inna dua silompa ubi. Molo tung ape na mangkatahon, sude hita dongan sahuta, au mangkatahon angka na uli ate. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di parpunguanta tonggo raja di tingki on. Mauliate di hamu keluarga di Pakpahan, na pasahathon tu hami pangkataion. Jadi, parjolo ma hupasahat hami hata mauliate tu hamu horong ni hulahula dohot tulang saluhutna, horong ni angka hulahula na marhahamaranggi dohot anak raja. Las roha nami raja nami, las roha nami tulang. Dioloi hamu saluhutna angka pangidoan ni dongan saparsitonang nami, saparhuruan nami di son, i ma keluarga Pakpahan. Tung mansai uli hubereng hami deda ni, mala pusu do hami, mauliate tu hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Nang pe di ari marsogot, Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna di na paborhathon. I ma Ama na taholongi nang bostang di tingki on. Jadi songon hata ni natuatua dohonon nami tu hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Manirsir na dao hula, onggi na marhula. Horas ma hulahula, songon i ma hami boru. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta, keluarga Pakpahan. Nunga singkop be hubereng hami, atik adong antong sipasahatonmuna tu hami raja ni dongan sahuta. Rade do hami laho mangulahon asa tung denggan uli na paborhat angka di paborhathon i ma Ama na taholongi. Songon i ma maradophon angka hulahula tulangta. Rade ma hami di raja nami, botima. Songon i ma hata sian hami parsahutaon dos roha kampung Sihuta. Mauliate ma sian hami, botima. Mauliate ma raja ni dongan sahuta, apa suham. Coba kita waktu kita. Dia adong songon tulang, adong songon pasulu. Ai, amang i bilang ko. Ada dia tu pas. siauri, uli bagus betul ya. Pinasahat ma na ro sian panitia on. Dari dalam siang na hulahula, siang na tulang nami Arianja dohot tulang nami Guntur. Maradu sude ma hamuna hulahula nami na hupandohi hami. Parjolo sahali hami mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan. Ala denggan basana do tongtong hubereng hami hatitiur ni hulahulanta di bagasan ari na lambok on. Hubereng hami do las ni rohamuna, raja nami, angka tulang, natuatua, mangoloi pangidoan nami. Asi ma roha ni Tuhanta pardenggan basa. Tu ari marsogot pe damang on tataruhon di inganan parsahotna. Jala hombar tu pantuonna i, hubereng hami do laho sari matua. Asa anggiat dalan nami mangido tu Tuhanta pardenggan basa i marhite tangiangmuna, raja nami. Asa di panaring ni damang nami on, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru, anak nami dohot parumaen nami. Suang songon i ma boru nami dohot ina nami. Asa anggiat tu angka ari na mangihut na martambatamba di las ni roha nami. Asa tung songon i pe, raja nami, di angka pasupasuon na pinasahatmuna tu hami, anggiat ma mencangkup badan, mencangkup anak partubuan. Horas ma hamuna saluhutna hulahula nami. Horas hami boru nami. Botima. Jadi songon i ma tulang, pas biasa. Mulai waktu yang begitu. Nah, kebetulan bisa tadi dua tulang. Songon i ma. Boleh dimotong, dimotong, nah. Dimotong. Jadi, hah? Tidak. Oh. Jadi tu hamuna boru nami, tu hamuna, tu hamuna. Ala naeng pargopaon ma ulaon mompo. Tolong digeser dulu sebentar. Asa tidur di atas tapi. Tidur di atas. Tunggu komando, tunggu komando, tunggu, tunggu. Abang, dan dialangin kan kamera. Sama, sarung baru. Asal main tatak ke rumah. Tunggu dulu, tunggu dulu. Unang do gumarojol. Masukkan tangan, masukkan tangan. Masuk tangan. Dengar komando saya. Satu, dua, tiga. Angkat, tarik. Oke, Pak masuk. Iya. Iya. Geser pisau bolon, geser. Udah, miringin aja. Diangkat ma, digeser ma tu bariuan. Coba diangkat dulu. Baru nanti di sini kita betulin. Angkat dulu, angkat. Angkat. Lagi, lagi, lagi. Posisi harus nangkin, Pak. Kurang sana, kurang sini. Jadi, talian ma jo sper di son, sper. Terus, dorong sana, dorong sana, dorong sana. Sper, terus, marsogot, oke. Marsogot, kalau maracara sogot bunyi. Baru gitu, oke. Hah? Ulos i nangkin, ulos, ulos. Ulos i nangkin na dia. Sepatu. Jolo selesai menjumpai. Selesai dulu acara lah. Iya, iya, iya. Jadi suruh. Aku gerak kedua. Lima, belum selesai.